Ba cha·onarangba gnang pila. Tangmar bosturangkoba mo. Ia, da·obatai. Roramna a·maorangra dike mikka wa wa dakenga. Privacy donga, bikoba mikkang mesokatna man·jawa mo. Dike ki·sangchi asonggipaba dongroatenga mikkangrangkon. Kali chinga me·asara mo. Dike ripengrang, ia Smit sokbajok, jene tene. Rama namgijaba sokbaia. Ia nibo rama namja ripengrang. Ka·sin ka·sin re·na nangenga. Jakrang chirong rong sopet. Hello, ripengrang, rimchaksoa na·song sakanti sakprakon angni gitalgipa vlogs video-ona mo, dikeming da·alde saniba birthday donga namo. Dena birthday girl, dikemna aba nikade nikkujakon ma·sija, nikenggenok haida gisik ra·jenggen, but wachi sakgittam sakbrirangsan mandede ong·aigen, uakon skanggipa mosa Jeriko chi anga re·angchenggen, uni ja·man niaigenok bachi bachi dake dikema ru·utengha da·ode, na·songo garichi ang·e grongpiltaigenok mo. Iano parking dongjaching donggipaode dikeming garage donga, maike agangen. Ai garage ine aganakonba. Dikeming ia dike rama rikam rikamrangosa parking-rang ka·na nangaia chingade mo. Namen dukni katasa baskoba cha·onarangba gnang pila. Tangmal bosturangkoba mo. Dike sara donjibade. Late ong·bebengha da·alde asolde plan de 2 bajirangoni sachim, but scene mai ong·ahana. Da·al seng·gnang rio nambat kalgen aro tangode vlog video-rangnaba waljokode na·song nina maike comfortable maike. Tao waljokode na·song ninaba suk ong·jaoni gimin anga seng·gnang kal·e video ong·ode nambat kalgen ine seng·gnang ong·katna sikenga ro da·alde mo. Ia mosa Jerikoko grongaha. Da·al bachi. Da·al nang·ni skachi. Da·al ki·sangchi dongroenga, indiba mikkangde mesokatjawa anga biniko mo. Dikeming bini birthday mijao ong·ana da·al maikoba cha·dilna am·enga konde, ma ma·sija ama. Restaurant napna am·dilenga ma, KFC akarangchi ma·sijokode. Niaigenok tangorangsa maiko maiko cha·dilgen mo. Ong·a ong·ja. Ong·aba. Dikeming aro saksa mande donga, ukoba mikkang mesokna man·jawa man·dik sanga, namen privacy jakkalna nanga me·chikrangkode mo. Ma·sijakaiboha na·song, dikeming da·o joljol re·angchengna, na·song cinematic nirorongba aro tong·sa tong·sarango golponaba gnang mo. Da·o gari salode baskoba phone rokna man·deba aro na·song mo. Ia, da·obatai. Roramna a·maorangra dike mikka wa wa dakengaha. Mo bro? Oi. Da·ode. Tango nampila taigenkon kanta, adha kanta, kantasarang nanggenkon mo. Joljol video-ko bon·e niangaibo. Angni video bon·a kujana kaket mo. Ripengrang dikeming da·o angmo re·na am·gipa plan cancel ong·ana, maiba sakamengana, mai dakengana mo, dikeming da·o gipin ripeng donga, uaraming re·anggenok. Uaming re·anggenok rimne ang·gen, biaba privacy donga, bikoba mikkang mesokatna man·jawa mo. Dikeming ki·sangchi asonggipaba dongroatenga mikkangrangkon, kali chinga me·asara mo. Dikeming da·o chinga Smit re·angna am·engana, Smit chipak, dikeming da·o baita baji ong·sai, bro? Da·ode 2:25 ong·ahane, iade photo-de dekakgiparangsa, maming dake chanchinabe na·song, da·o Smitchi joljol re·angchenamo chinga. Ripengrang da·o chinga ia Moti Nagar film-na gipasa, ripengko rimna re·baa. Oi, mosa, an·seng ama? Da·osa garioni balwa nangkalbahamo, ong·katbai. Da·suni gari akeng kramchi ong·katpiljok, ha, dike rim·cheng. Kramchi nikengama? Nikaia onti onti. O, dakde kramchi ong·jokba. Ao, ga·sujok, na·song mosa vlog. Kramchi nakat, ong·katna nangsangasa mo. Dikeming da·o ripeng re·bagenok, uako sengeming joljol Smit re·joljol angaigenok chingaba mo. Namaiha da·sionin anga video-rang edit ka·e robaimo. Unigimin, oh. De. Dikeming ripengrang, ia Smit sokbajok, jene tene. Rama namgijaba sokbaiaha chingade. Mo. Dikeming iachi gari. Na·song, ua gita re·baa ong·ode. Rama namjane chinga. Uachi mesokatbo. Ua gitasa re·baa ro. Angko mesoktaiboha. Ia view-rangde bilongen sila iachirangde re·baa ronga gitan dakaia anga an·tangde mo. An·senga bilongen biaprangde tip top. Ai, iarangchi mesokatbo bro. Ba. Ia biaprangde bilongen an·senga, na·song Shillongo donggiparangde ma·singen ia biaprangko dikeming re·batokenggen na·songrangde mo. Dikeming ba chel·ao dongeba sokbaiamo chingade bro iachi. Oe. An·senga. An·senga dakde. An·chingni baby ia. Chingni baby. Baby. Headlight-ko kisona koran ara. Bang·e rodamjawa iarangoba. Aro bachi bachi tango re·gen. Bachi bachi chinga jechi man·a uachin re·aigenok, diba na·song support ka·na gita gualna nangjamo. Ia ada da·o channel dal·kalangenga aro na·song bang·e dal·atna gita joton ka·bo, kali iasan, da·alni video-ba da·al bagan. Da·alni video-ba iasan mo? Da·alni video-de iasan ong·ja kali. Aro agankugen dada, dada ma ada. Jeba, jeba de. Jeba. Ripeng ra·ibo. Dikimang chinga on·tisa ro·gen, na·song cinematic niangbo mo. Bakatai. Demon ripengrang, chinga Smito roramaha lamara drive re·angna am·enga wachipak ma. Oh, ya. Biapde ma·sija. Indiba chinga wachipak. Like, subscribe tema. Oi, ka·bo da·ning apa tema. Na·songba ma·sichakbo 20K sogatbo mo angko. Dikimangde wachipak chinga drive re·angna am·enga wachipak. Indiba ia katasa re·angen, ia katade rama namjaro mo. Unigimin da·o chinga ia chipak kata re·angen wachipak biap mesokatgenba na·songna da·o joljol, iang joljol mo. Ia nibo rama namja ripengrang. Ka·sin ka·sin re·na nangenga. Bilongen rama namja titisan aro mo. Plebong je, ia nibo. Ka·sin tyre-rangni spring-rangkon niataibo. Salniatni mo. Aha. So, ripengrang ia da·o chinga ia army camp maiba chipaksane na·songna anga biaprangko unti unti mesokatgen da·o. Ramarangde bilongen silsila ia chipakde mo. Ia nibo army camp walorangde dakple sila ia biaprangode mo. Army camp chipak. Aba da·alsa a·bachengen apae chi on·tisa kam nangana anga re·baro, on·tisa maiba kam, ia mai garian jok. Simon niatsanama Hyundai Elantra ingipaksa Hyundai. Ada tangde Elantra ingipakon namnikaro. Aha, Elantra ong·jasa ia. Main gipa gari ma·sijajok. IS turbo ingakbarang sama. Dia on·tisa kam nangana anga ichi re·ba, dikimang da·o re·angpilgenok anga mo. Ripengrang dikimang ia army camp chipakde bi·sarang kal·na gong·bea walo walo dikimang salode kal·na man·jana ia jolode da·o angming re·bagipa agana ia nokchi angjok. Bia on·tisa anga do·o ra·na re·baro on·tisa mo. Dikimang rama sidankon ong·e. Ia chipak ground-rangba dongpila. Ia chipak walaha ekdom an·senga biaprangde. Wa, ia bi·sarang kal·o roae. Oi, kal·ani bang·a mo. Aunty-rangba donga iano de. Aunty. Walo, walo. Aunties and uncles. Aunties and uncles inggiparang. Ripengrang dikimang da·o chinga ia bimhuma mai dakra restaurant. Ma·sija chingaba name dakgede, iba. Dikimang birthday girl-rangba bachini angjok ma·sija mo. Nang chinga sakgni vlog ka·sangenga. Alamala cha·ani cha·na gita mo. Momorangko cha·aigenok expensive ong·gijakrang kangal mande mo chingara. Kangal mande, we maiko daken chinga, cha·na nangaigenok kangal mande. Oe, oe, dikimang da·o birthday girl-ko senge bachi katangjok mo. Ma·sija, oe, bachi bari. Dikimang chinga na·songna momo sokbarangko mesokataigenok mo. Oe. Momokon ma maiko order ka·gen ma·sija. Momo ma·sija chinga jeko on·a ukon cha·aigenok. Oh, dam komigipa. Chan komiagen, chako ringai katangaigenok chingade. Birthday girl order ka·atgen dikimang biko senga, mesokatna man·ja camera ka·bo bia privacy nangana on·tisa mo, uni giminrang. Dikimang da·o biko sengachim biasa order ka·gen jokona bachi katangjok ma·sija. Bag-de iano donanga. Iara sani bag-an jok ma·sija. Dikimang da·o bisongko sengsona mo. Ia tissue ga·suani anibone. Na·song, ia ge·sa nakatgenba. Dike ake. Dike ake, man·a aro ia. Ia. Ayo, ube song·ange haja. Birthday girl. Jericho. YouTube-o mesokgenok nang·kode. Ai, oh, mesoknabe. Birthday girl. Moba? Birthday girl dakple dakple order ka·a. Angnade do·bok sona ianiba. Do·bok namsangja. Nangnara mai? Angnade, maiaganade achak pen on·a. Achak man·jachim diba achakko order ka·a. Tangde ianibo do·o wak mang maiko agangen? Do·o wak mang chipurangko cha·aia. Dikimang mitelbea birthday girl-koba Face-de mesokatjawa, ia body ma·mangko niaibo, ia watch-rang ganplaka tangka maliksa biade. Ia watch-ko nikenga na·song. Iade 80,000. Ia nonoko man·o mamung jawakonba? Mesokade mesokaha, mikkang pa·ahana bia, kratcha·jahana da·ode ia nibo mikkangko. Jakrang chirongrong silpetpetrong donenga. First day-o nang·na treat on·a, mitel bia iakoba. Baita bilsi ong·aha ma·sija, baita bilsi ong·aha? Da·osa baita? 19, 19. 19? Oh, da·osa 19 ong·ahana, degimin angna batede namen bilsi sontenga biade. Hai, start ka·enok na. Hai, start ka·chengna. Pray ka·bode, ka·chengbo. Hai. Chinga ka·chengna ripengrang, da·ode ru·utgen. Tikrang ong·ana sanga ru·utaha. Jajengna bang·a petrol chipe re·baigen nokchina, name name sokbaigen mo. Ia, da·o chinga, you know. Ia, malik petrol chipatna menga honde. Oh, malik. Waljok bilongen. Mo. Da·o ia maiba ong·sa chinga. Mai biap ingipa ia dhan kheti jolchipak aro. Ia na·song Shillongo donggiparangde ma·sigen, angade biaprangkon ma·sija, roanasa roaia gimikse mo. Da·o petrol chipe ra·enga, da·si salonin mamungkon chipsoja, da·o joljol nokchi ang·genok, walaba walengaha mo. Ripengrang, degimin da·ode anga noko mo, degimin an·sengjok roarangde bilongen mo. Ga·suangaha, ga·suangade, degimin da·alni video-de iasanjok, degimin na·song ia vlog video-ko namnikanga ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe aro like ka·na gita gualnabe mo, aro share ka·bo na·song, na·song namnikasa iade, salantina aganenga anga mo. Degimin na·song an·senge nikama nikjama daily vlog video-ko aganatbo comment box-o mo. Degimin donchengaigenok angaba sakantikon tata bye bye mo.